My people, how una dey? I salute una according to una time o, depending on where una tanda dey listen to us now, my people. I come with another ogbongelistic information on my amazing people. Una see am, every time we just dey here, dey gist, dey talk, dey say Yul Edochie wan do this, do that. So many people dey even dey blame Queen May, say why he never accept Yul Edochie's reconciliation. Say which kind thing be this wey im husband go dey try to reconcile, dey apologize, he no wan accept am. So many people don even dey talk of many, many things concerning Queen May, like say Queen May na devil wey no wan receive the reconciliation. And even so many online in-laws also don dey convert themselves o. Some Queen May nation don dey divert to support Yul Edochie, say wetin dem dey do am no good. Say im dey ask for reconciliation, dey ask for reconciliation, nobody wan listen to that. My people, make una watch this video. Make una watch this video. This is somebody wey dey ask for reconciliation o, but e dey showcase, no be Judy Austin and Yul Edochie dey showcase their pikin for social media. Una see am, when Queen May say no, he no wan reconcile, make dem no call am, make even no near am. People go just say, "Ah, this woman, how can you be so heartless? How can you be so unforgiving? It is not Christian. It is this." People wey don become Catholic more than the Pope, wey don become Christian more than Jesus Christ, na dem go come dey tell us say Queen May no dey do well o, she's not doing well o. Why is she not accepting the husband? Hey, Yul Edochie, you don show remorse o. Yul Edochie, you don repent o. Yul Edochie, the devil dey repent? My people, make I ask una. The devil dey repent? You see, na person wey no know wetin dey happen, na im go dey talk this thing. You see, for this Naija Celebrity Gist TV, we dey bring una the ogbonge information, dey bring una the real thing, the real thing wey dey happen. We tell una, we know Yul Edochie. All this thing wey im dey do na skit making. Na skit making. Look at somebody. The other day, he say he was at Nteje. Go come carry Nteje people. Go Aligwe family. Make dem go help am. Beg Aligwe people. Make dem accept am. Make dem tell their daughter. As im dey come back from Nteje, or im dey come back from Aligwe family, na im dey post the picture of this boy of 1 year anniversary. See, my people, see, before you can talk, just follow wetin dey happen. Understand the trend of things. Yul Edochie no be person wey you go just stand up o, begin dey talk for. Yul Edochie no be person wey you go just stand. See, Yul Edochie and Judy Austin, these are partners in crime. I dey talk am for every gist wey I dey bring here. They are partners in crime. Only two of them know wetin they dey do. Only two of them know this thing wey they dey scheme. The scheme wey they dey do. They know what they are doing. They are two people that had the same mind. Very heartless, very wicked. I dey tell you the truth. I dey tell you, my people. My ogbongelistic people, I dey tell you, no be small thing o. You see am, this is person. Look at, im dey showcase am o. So what are you trying to say now? Okay, Queen May wey you dey ask for reconciliation. Daniela wey you dey ask for reconciliation. Zen and Carl wey dey ask for reconciliation. When they see this picture, what will they say? Wetin you want make dem talk? As they see this picture wey you dey showcase, to tell them say, look, look, look at, look at. My people, see, Yul Edochie, Yul Edochie fashion. You see this Yul Edochie case, e no dey end. I dey tell you, e no dey end. I dey tell you. Yul Edochie, onye mere gị ihe a? You go see say this guy no be normal sense wey im dey use dey act. Tomorrow person go tell you say this person wan come reconcile, and you want Queen May to open her two arms and come and welcome. You want make dem kpai the lady now. You want make dem kpai am. My people, before I go move on this gist, I welcome you to Naija Celebrity Gist TV. This is where we torchlight issues as they come, as the gist dey enter. Now we dey torchlight am. We no dey add, we no dey remove, we no dey change issues. As we dey see am, we dey give you raw and we dey give you authentic information. My people, if you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. Share this video among friends and families, among any platform you belong to. Make sure that many people join us to dey torchlight these cases together. As you dey, make sure people join you to come and torchlight these cases. All our returning subscribers, so that well done, una be the best. Our subscribers are the best all over the world. We say it, and that's why we pray for una every time we come here. Say, may God bless una with all una heart desire. This one wey we don enter the new month, God don give us the opportunity to see the new month. May God bless everything wey we go do for this new month in Jesus' name. Amen. My people, Yul Edochie no go fit. You no go stop amazing us. You no go stop amusing us, my people. No be small thing o. See person wey dey go around, he don, who he never, okay, yesterday he dey with Rita Edochie, dey beg Rita Edochie, make him call Queen May, make dem reconcile. I tell una say Sapa don give this guy uniform. Na Sapa, na, you see, him brother Links tell am the truth. Go and find work do. Go and find work do, because you dey find Queen May because of money wey you dey make from her. Simple and short. Na him people understand. Even him papa know. You dey find Queen May reconciliation, reconciliation, so they have access to money. Because Queen May na your money making machine. Look at it. Look at the person. After talking to Queen May for reconciliation, you carry Judy Austin's son and Judy Austin go social media again, go dey showcase, go dey dance, go dey showcase, go dey snap. Must you show this thing on social media? I think the legal team has told, the court has told you that if you actually mean what you're saying, you should take yourself out of the social media. Stop showcasing Judy Austin and everything that comes out of her out of social media. Still, Yul Edochie no go hear. Wetin Yul Edochie dey even skip? Sign the divorce, you no gree sign divorce. Stop all these things, you no gree stop. Wetin be this now? You be witch and you can person be witch and also poor. It's bad now. It's bad now. You are a witch and you are poor. This is bad. Allow this woman to rest. When will you stop punishing this woman? Wetin she do you? Which crime did she commit against you, Yul Edochie? Wetin? After 20 years of marriage, wetin this woman do you? Did she do any evil by marrying you? Wetin? Why keep on punishing her every day, every day of her life? But I thank God sha for Queen May, because all this wey Yul Edochie dey do, Queen May no dey even see am. Because Queen May dey busy. Go to her page now, she's just showcasing one product. She dey busy doing marketing her product, making her money. Dey busy, but that's why she become a billionaire all of a sudden. All of a sudden, she become a billionaire, and this guy stay there, dey snap picture. It's not about snapping picture, because that's the highest achievement Judy Austin has had with Yul Edochie, is just to snap and to, you know, to dance on social media. They have no other thing to show. But this young lady, Queen May, is becoming a billionaire overnight, and millions and millions are flowing into the account, and that is all Yul Edochie wants. That is all. That is all he wants, is how he can access that money so that he can be able to just useless the money, use the money anyhow. But what does it gain? What does it profit you? You know, what does it profit you? So Yul Edochie, onye mere gị ihe a? Yul Edochie, onye mere gị ihe a? Onye mere gị ihe a? Just look at it. He's showcasing his second son. I think this is the Ndubisi pet Yul Edochie. Ndubisi pet Yul Edochie. That's the person they are showcasing. Oh, showing everything that happened during the boys' 1 year anniversary. They didn't show us this thing that time, oh, but now they bring up to show us. So, and tomorrow, you go see am now, him go fly back to Lagos, go meet Obi Cubana, make him talk to May. Or him go fly also to Enugu, go meet Pete Edochie, say, "You are not supporting me, that's why things are like this." Or him go fly down to Aligwe family, go dey meet the elders and say, "This lady, no wan accept. Wetin I do that I cannot be forgiven?" And when somebody dey hear wetin him dey talk, you go think say the guys know wetin they do. I think online in-laws has a lot of answers to this question. And online in-laws, they have reacted so much about this. Some of them, they tell am say, na kolo dey worry am. Say he don dey kolo. He don dey kolo. No be insult. They just, because if you see how they behave, they behave like person wey something dey worry. Something wey skosko dey do. Somebody dey just tell am say skosko dey worry am, and if you look Yul Edochie very well, you go think say skosko dey worry am, and possibly e fit be say skosko dey worry am. So another person come write say, "Yul Edochie, everybody know say you are not real, and even all your reconciliation are fake. Leave Queen May alone and let her move on her life. Carry Judy and the children and enjoy yourself." Simple and short. Carry Judy and the children, go and enjoy yourself. Simple and short. What is your problem, Yul Edochie? What's the color of your problem? That you will not allow this young lady to rest, and you will not still give her chance. You can showcase everything on the social media. Just sign the divorce paper for her to go. She has a lot of people waiting. She has a lot of people waiting to make her happy, to give her what you cannot give her, to bring to the table what you cannot bring to the table. You say Judy Austin has something wey May cannot bring to the table. So the other people have something you can bring to the table of May, so that they can give it to her. Why are you stopping her? Why are you delaying her? And why you are there enjoying? Look at, you are playing with your family now, and you want her to go and stay alone. When she's seeing it, she'll be languishing, she'll be crying. But the problem you have is that you don't know that this woman is bigger than what you are thinking, bigger than what you think you have, bigger than what you think you are doing her, because she has moved on, and she has moved on so much. My people, una see am, this is the one wey you just see for social media now. This is about 3 hours ago. She posted this one, and she wants to just punish, keep punishing the children and keep punishing the former wife, which is May. My people, na so e reach our table, we say make we torchlight am. As the thing dey unfold, we show dey bring as we promise you. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, we say una well done, una be the best. My people, make una have a nice day. Bye.